Biamo no mugusio minto na ndase kwa beta soko ngali bagalinde lia bene. Nincho yo mino mugambi ombiro ngo koletero muro bili go bwanje tugo chakire iki. Obo semia no mugambi ombiro. Lero go nabugangira ne lili swali lili mwambolia omukubi olio eta. Abasubati go mwangakira chisimbi paka saa 5 cha butuko muganjolia mugantigitigi. Yani mukanya gipaka sentanya kwagigu. Yani mukambi tibite. Ngana senge jona aboliria bakakangaki abakaka nama ebimwalia. Inkieke abasubati baba benia mukona gonjokana na kitchen ngani nuyo gaho kenye bitungo chia onechi nyanya go sibigo chia. Abasacha kurukale mpaka chire mugondo bachikubusuro boli abangina barororo. Ikina kieke gusinga ki egasi yo mosache emanywe negasi yo mokungu emanywe. Ngachiko kwana ngamanya kanyanga paka baba atuki ba atuti bako ngakireze mibandenga omaete kanisa geko tebanga omokungu liria nyome twe korwari nya igutagosokuru nya bororo ngomokungu no mokonyi bo mosacha ngai go mosacha kole gasi ekeraro siro mokungu amako bwaterororo ngacha gukuminga kiki ekeusinkere gabo gozene bibilia gukwana iyo jena mangane kiguzina arenge lakini se njo muhanchoreti mukangetani mugantikiti wana lero bano ntate gukwanira mangana limwe abanyatanga enyomo bibiti no gokonyana lero bano ntate kuboli meri boronge nkoboli boronge ngaki irinkwa ngakeresi no likire gasi no mosaje go nali likire gasi ayana bwate gasi ngiye mono wetani yo mosaje go ngakinere kwana gwika bano tebyo mosaje ngaki lere besiripu yane heye omosara one 45000 inche ngwaka ne nyomba omotinyeyo inche ngorera abane school fees inche ngwakanira abane school fees inche ngogore gasi ya erire chibasi chiakaetika chikire muna chirakira yo mweka mole mwakora yo abasubati rero ni numo goteba nginyomo digital omosacha rende ngigeko gero goteba ngana ero mutubwenka ekere ya ikire bone ngaki ngomokani ngaki ayekabo mutubwenka tako bebigoti tako chikokore gasi bigoti egokora kore kwamanya gotoka nga chibesi cyane ne cyano mwako yatajipanga utalijua jiji mwamanya gotonagire bizwali kurmoino paka tuigwe mebere bobe abasacha abasubati batubegete nyomba nabule ronda ate gukwanira ngaki igo babategete mbali basubati bali genuine omuntu ole genuine kabisa no yomo out of 700 babere out of 3000 ingingo kwanira igo gusanginga kira lituko bunabo kamambi twabesa yomugati toebesa ya mabere toebesa ya lanchi ngakibona kwasoka ngaki umwana we chikogingero my friend kende kiko kunasi nindiga ke koira se mpesa yae ogokweke ondoko chibesa abugate ni chibesa chitanga na besa ogosinga kiki umusubati onde meri yawe chakogoranta maero ejine chi mpesa na kwanira kende ke torobana ni gatige ATM ya yense agotebinga genda na iguro mobero bobe genda uruchibesa singa naiga uchikoligelie balance muso gokuminga ki gosina wene chiabugate nyombe kebeti mesaro ibi tari gukuna chibes chiaye ne chiaye echiago na chicheino igonki na boli mo bwana lendo anye ngokani abasacha ngaki ya gaki abasacha na aya tako na kubuki umuroli sikoga yanga mwana olera omokungu goturuma yatenga bana tugwitimo elifin kolerare kwamanya kuminyoka ne kinyanza kuchikoboli elifi omokungu karanstene TV yako watch lero bwana sinju bogete igona ataka kumanya nga equality eli boronge nerororo onye ga gutaka ebintu ebinde nga ayerasi mobono omuchiezi roje ere ebintu ebinde amachukumu ayabalire nga nayo omusacha ekaro musamusu batu bomonyene ko kwamoletete ere go ikomolende aya nobwate chukumu yawo buno omusacha ere buno omusubati rende takora so in your shoe ninde takora beke bikoro to byawo ngaki ya lero mutinyoyo omusacha nje namugorete suti omusacha nje namugorete vest eli abegete omusacha ninje rero nakanete ekwerende uniform yo mwana inje nakorete gento kete na gento kete nere chibese chitiga chakache achigokorete investment no nyego chimuro gosego chiande agorobolimo lakini yoko sakupaka pencil ya 5 pop chinyanya chaera omusacha gwakiruzi mbinga ochene chinyanya nabwe sumomenya tange kebanda nkerororo chinyanya nchirororo no mukungu nabwate 30 pop mubuko lakini yoko tebinga ochene chinyanya mambia umuntu oli bwe gotongo etale gaiga 50 pop chitoke yani yoko sabu kerebes omusubati oye genta batagete bona atete go gopima akiri koma osangero chiro golire a suit dress ebwate go chake ke mesiki aba keruka nerongi yaye taiko beka sigati nande kera ko beka sigati yako beka chirichigo kogeje akamini skate gaikirete gaiga ebibwato biri yiro bikorolekana komene gusinga ki bono ga kinki address liga wasi chikomoboli senge njomu awete abasubati ase muabeta liliko mwantangasira nga
tangasa kirari ngaki ama jukumu 50-50 abasubati toikire digital nebintu binde banotika bikoru in a digital way tigagotika omusacha buyeka yani gokwarra ngina mwakire simi wategera ko muri inki agotebi ngantebi nga mbabwati achange yechingoko yani akire wiki naye bagosaba mbakora banyarebe riri nakura iga naye komega matenga nga 2000 etukie yasalikire omusacha likanabe omanya kwirania koboke mubuko sokie gwareti otiga gokonya ngina oragokonya ntoli gokana n'omusacha ogo lakini ayichibe chirio gachete chinyinge ngokwa kero gwakwanira na nyoko musacha otiko matengi mwakwana na nyoko kero mwakwanira na your brother musacha otiko matengi mwakwana na your brother lakini ero koerese kire gento nkibakwana na sister yae nkibakwana na mumuro mwabo nkibakwana na ngina na ise nkibakwana nere aye to gokwana no kwana na ngentekemo okirete kiri kiria machamu no kiretigo lakini naye bono ebintu binde kolese nyombe igo ntagete mo baba subati buronge bali moteba nga tokolira njoke molero ngaye ogo swali ukegana ne lyo kitoiguterera njoke karuchi besa bana to chiro lemetinye ebere megima ogo te yumo sacha ngaki nanje ninde peiroli tiganda okonye meti chigurubechi nanje tiganda chibuguli metinye ebere megima mosomo kungura kolege ntekyo taroli ukale diaspora buna lina kwana tolie kantulima lakini onye korororo nonye ne kerama itibya kabisa nga tubwati besa agotere na agitande se mo tebinga bonora ire chaye kunyu gugeta bwati amachani igora iro kirete gabo echaye kunyu gugeta bwati nonye no mogati tokorene no mwana lindasi nande muno kugora lindasi tajiri kanse nero kuna chochakire ko test okumira kin testing yarenge kwamanya kurwa kwanyo chayenza ere onyo chaye no mogati onyo chaye na mandazi naende no gora mandazi 5 onye mule 3 eba konyo tu bagotigere elimo kwana kole boni kiyekara ba korai igogo ikomanya mugambi o improve leadership yabo onyomba naende abasubati gachimwelinge kara mwatororire tokorra kurumumbu ira nanse abasubati nanto bakoira nanse tagoteneke ngumbu mubendo gete na bainto bakwirende mwana gotosomera gochaga intwe ni intu toko banyoma nane ni intu to banyomete musubati toko nyoma mugaka nga ngabona nje nkonyomete nyomba ga yakona wacholi umusacha ogasa ikaranste kole bintu biri mwateba mutate gokora bono tubirore igonkina ko romurubiri ngo teba ngiringa ki ayabuno musubati onye kolikire naye karasa praise umugako go itukolimo nonye ne metinye tate megimo motebe ngaki chibeze nyinda tobekerani ninje ngotebi project doja gokora okole metinye tato teko mate project ara urara na kimugako yo gara ngaki akorizon igotina tenga na inu bagaka mugenda mano mukire na matimbo ode tubeza kupaje teli family yao ye paje teli lakini karamo tegora muboli ngaki era ngaki edinka bwate besa ozo no tamotebi motebi naye gorara chibeso bwata bugore orabana ngaki akwirandeli ogokole wikingi mamutai gokwana nere igoro yoko matebinga kole egento gia 500 shillings ozekia 1000 shillings nayo musubati ngakienda bono karate mo mugako go matebingo musharone 30000 40000 base ripunere ngitokora na chibeseji oraranga musacho inaki kwanyomete nere bia mona sengi jogo ntegerra ninjo mugambi omugambi mbiro ngo baletero murobeli mwanjete wo mosemia no mugambi mbiro